Baiklah teman-teman semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pagi hari ini, pada tanggal 3 September 2017, pagi yang sangat cerah, secerah wajahnya si Ijul Putra yang sedang mendayung sampan. Betul aja, ketawa pula punya mikir. Jadi kita rencananya mau turun mancing pada pagi hari ini. Dan sebelum boot dihidupkan, karena airnya masih dangkal, kita untuk sementara berdayung-dayung dulu. Dan yang bertugas mendayung pada pagi hari ini adalah anaknya Pak Udin, Bapak Kepala Suku Air Saga sini. Namanya si Ijul. Dan bisa kita lihat air laut di Pulau Abang sini sangat jernih, Bapak Ibu. Ini kedalaman sekitar berapa meter ini? 1 meter. 1 meter lebih. 1 meter. Nah, karang-karang di bawah masih terlihat nampak dengan jelas. Iya. Nah, dan Bisa mana tadi? di sebelah sana nampak ada boot yang sedang berlabuh. Tidak ada tuannya. Tuannya pulang bobok kayaknya tuh. Baru balik nyome semalam, jadi capek. Bootnya taruh tengah laut aja karena airnya surut sangat jauh tadi malam. Jadi bootnya nggak sempat ditarik sampai ke depan rumah. Nah, di sana ada anak kepala suku satu lagi, yaitu adik-beradik dengan kepala suku yang sebelah tadi, yang dayung sampan tadi. Dia pun nama Andi. Sampan pula mendayung pun. Dayung put sampan sama saja. Manalah sama. Nama dia Andi. Dan dialah pada pagi hari ini yang bertugas untuk menghidupkan mesin boot dan menjadi nahkoda yang mengantar kita sampai ke tengah laut, tempat kita melangsungkan prosesi permancingan pada hari Minggu ini. Inilah pemandangan di Pulau Abang. Mana ya? Naik ke depan ya. Tepatnya di Desa Air Saga. Itulah ujung kampung Air Saga. Mesin mulai dihidupkan oleh saudara Andi. Habis muka baru masuk. Dia sudah mulai menancapkan gas. Siap, kau tenang saja. Kita nikmati perjalanan ini sekitar setengah jam lamanya sampai ke tempat mancing. Itu adik-beradik, anak kepala suku dan adik kepala suku. Itu Andi dan Ijul. Saudara Ijul sedang menunjukkan di tempat mana yang cocok kita mulai memancing pada pagi hari ini.
sendiri bertindak sebagai reporter pada pagi hari ini. Sip, mantap. Mantap lah Nah, ada apakah gerangan? Nah, Rupanya kita tes dekat dulu. tes dulu dari kejauhan sekitar 14 mil. 14 mil dari rumah. Wah, 14 mil? Ngeri. Sabar ya, aku tes dulu. Perasaan kita baru jalan 2 Woi, detik. angin ini bawa ke alun-alun yo. Oke, untuk sementara kita rehat dulu sejenak karena kita mau buang pancingan. Mudah-mudahan rezeki kita bagus pada pagi hari ini dan mendapatkan ikan yang gede-gede. Oke, teman-teman, kita rehat sejenak dulu.